143 meters high. In Wales rises Cambrian Mountains, when in England there are peninsula. Područje Škotske je veoma planinsko. U Škotskoj uzdiže se Gretlinske planine, gde se nalazi najviši vrh države Everest, visok 2343 metra. U Walesu su Gretlinske planine, dok su Jefferson Plains. One su po poznaku stare gromazne planine, zato su bogate rujem gvožđa i ugljen. They are by creation all Rocky Mountains. That's why they're rich with ores and iron. That's right. Fertile plains are located in the south and west parts of the island, and the biggest one is the London Basin. When it comes to beauties of nature, we have a very dense river network connected by channels. Tako je. U zapadnom i južnom delu ostrva su vodne ravnice, a najveće u Londonskom basenu. Od drvenih lepota imamo gustu rečnu mrežu